İisus bu erdäykänä, ne renktä onun etiydi? Kara mı, kırmızı mı, biyaz mı, sarı mı? İisus yaşardı bu er üzündä 2000 yıl geeri eski İzraildä, Küçük Aziyada. Orada insannarın etleri mordu. Diil biyaz, diil kara, diil sarı, diil kırmızı. O bir karışma türlü renklerin arasında gibi. İzrail bulunêr Afrika, Evropa hem Aziyanın arasında. Bundan biz yapêrız bir çıkış, ani İisus Hristosun geografiya eri yaşaması hem onun et renki gösterer onun mesajının hem onun gelmesinin universal, bütün dünneyä maanasını. O geldi, yaşadı, öldü, dirildi, kurtarmaa deyni hepsi insannarı bu dünnedä, diil sadecä bir rasayı, hem diil sadecä bir halkı, diil sadecä bir devlettä yaşayan insannarı, ama bütün dünneyi, zerä hepsi insannar günahkärdi, hepsinä lääzım kurtarıcı.